Sekali tiang informasikan juga adik-adik tiang, semeton jaring tiang, saq merase ledan mercon atau petasan, tiang pulas secara hormat.